كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, можно ли брать помощь от кафира против муртадов? Без суда и так далее. Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Муртад иза кафир лоруш ву. ИстиӀана бил мушрикин Ӏалал мушрикин эр ду-кх вай. ИстиӀана бил куффар Ӏалал куффар. Ӏеламнеха цхьана керстагигара гӀо лацар вукху керстагина дуьхьал. Цхьана мушрик стагигара гӀо лацар вукху керстагина, вукху мушрикана дуьхьал аьлча, муртад иза кафир лоруш ву, цунах бусалба динах хьакхадаьлла цхьа хӀума дан, бусалба дин чу араваьлла стаг ву иза. Цундела иза мега ца мега аьлча, шадолу цхьа хьукам ду, и цхьа масъалат ду иза, Ӏелам ду, цхьаболу Ӏеламнах, цигахь шиъ къовл ду, цхьаболу Ӏеламнаха мага ца дина иза. Цхьанна агӀор мага ца дина, церан далил шу ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масийтта стаг юхавахийтина-кх. Жуьгташна, например, масалан, тӀом бечу хенахь, Ухьудехь Пайхамар воьдуш волуш шорта жуьгти хилла, жуьгти муьлш бу, уьш муьлш бу аьлча, жуьгти бу уьш, Ӏабдулла ибн Убай ибн Салули, цуьнан бартхой бу уьш, тӀом болуш бу уьш аьлча, хӀа, Пайхамарс ислам дин ца диллинехь юха ала, «Инна ла настаӀину бил мушрикин Ӏалал мушрикин», аьлла, оха цхьана мушрик нахагара гӀо ца лоцу вукхарна дуьхьал аьлла. ТӀаккха кхин цхьа стаг а хилла, Пайхамарс юхаваьлла, масийтта ву иза новкъахь, и ислам дин тӀелаьцний, иман диллиний, ца диллина аьлча, тӀелахь дӀавало, оха мушрик нахагара гӀо ца лоцу, кхин болу мушрик нахана дуьхьал аьлла, дӀавахийта мегаш бу, царна тӀе а тевжина Ӏеламнаха, мутлакъан цхьанна агӀор мегаш дац аьлла. Вукхара мага дина аьллаш, мега аьллаш а бу, мега аьллачара цара бехкамаш хӀиттабина, билмаш бехкана цара, условиш яьккхина цара. И бохург ду, бусалба наха цигахь гӀийла хила беза, цхьа услови бу, бусалба нахагахь ницкъ бацахь, оцу керстанашна церан зе юхатоха, цара вукхаргара гӀо лаьцна бен, и цхьа услови, шолгӀа бехкам хӀун бу, бусалба наха, царна хаа деза, цара ямартло йийр яц аьлла, шаьш гӀо лоцуш болу наха, шаьш толам баккха юха ямартло йийр яц аьлла бусалба нахана. Царах тешам хила беза, тешам бацахь тӀаккха мегар дац аьлла. ТӀаккха юха бусалба нехан кхин, и шиъ керста, цхьана и хӀара керста нах вукху кӀант ша дуьхьал тӀом беш болу, и керста нах дехьа болахь, цаьрца шиница, латалуш а хила беза аьлла. Иштта тайп-тайпана условиш ю, иштта цхьа условиш вай тӀаьхьа хьахийна ма яра, иза цхьа противоречивый санна хетало. Цундела и мега аьллачара, иза условиш царна бен ца магийна цара. Юха кхин оцу хӀиттина условишех хӀун ду, и керста наха бусалба нахана тӀаьхьахӀиттина хила безаш бу. Цара хьалхабойла хила безаш бац уьш. И кхиболу мушрик нах, и керста нах, вукху керста нах дуьхьал тӀом бечу хенахь, управлять деш берш, хьалхабойлуш уьш хила йиш йолуш бац. Уьш вайна тӀаьхьахӀиттина а болуш. Цхьаъ ду юха шолгӀа, церан шайн байракх а хила мегаш йолуш яц, отдельно церан эскар, шен отдельно эскар хила йиш йолуш а дац боху, хӀунда аьлча шаьш шайн луъург лелош. Бусалба нахана тӀаьхьахӀоьттина хила беза. Доцца аьлча, и мегаш ду аьллачара цара хӀиттина болу бехкамаш, и чӀогӀа хала бехкамаш бу, хьо долчун хьо хьолега хьаьжча, и гӀо лацара, гӀо ца лаьцча дика долуш агӀора нисло-кх иза. ХӀунда аьлча цара хӀиттина, Ӏеламнаха хӀиттина болу бехкамаш царна гӀо лацара, иза ца ваьлла бен кхано тӀехь бен нисдало-кх хьайца. Цундела, хӀун олу, цаьргара гӀо ца лаьцча, цхьаболу керстанашна, вукху керстанашна дуьхьал гӀо ца лаьцча, дика хир ду. Валлаху таӀала аӀлам.